la brunante. Le ciel soir de mai descend sur le lac bleu, d'où monte une vapeur diaphane et rosée. L'étoile dans l'azur clair allume son feu, et sur le dais du bois pensif choit la rosée. Les arbres, inclinés, ont l'air de prier Dieu, et les petits oiseaux, sur la branche bercée, avant que de fermer leurs paupières lacées, tout bas, de nid en nid, se sont fait leur adieu. Sous les rameaux touffus des pins, quand ses colères échevelaient, hier encore, le vent polaire s'étend le demi-jour de la grotte d'Andorre. Et sur les flots d'argent et la grève d'opale, le grand dôme éthéré, scintillant de points d'or, verse comme un reflet de lune orientale.